Mai ea, mai ea, mai ea te tupua, mai ea te tawhito, mai ea te kāhui o ngā ariki, mai ea tawhiwhi ki ngā atua. Ko te kōkōuri, ko te kōkō tē ki runga, koia, koia te toirangi. Ko te kōkō muka ki raro, purutia mai roto, tāwhia mai waho. Kia mauwhiwhia, kia maurawea, kia puta tonu ki te whai ao, ki te ao mārama, tūturu e rongo whakamaua kia tīna, tīna, haumi e hui e, tāiki. Tāiki e. E rere atu ana ngā whakamānawa ki a koutou e te iwi nui tonu, i raro i ngā takutaku, otirā kia tau ngā tauwhirotanga ki runga ki a Kīngi Tūheitia me tōna whare, ngā pani, ngā pouaru, ngā rawakore, ngā tīnana e māuiuitia ana. E tangi ana ki ō tātou huhua mate, te nui puku kua rutua e te ringa kaha nui o Aituā, kikini Aituā, whakatika e whakatika nei e whakatika nei, i runga i ngā mātāwaka, i runga i ngā marae huri, huri i te ika a Māui, whakawhiti i te moana a Raukawa ki Te Waipounamu. Nō reira koutou kei te tira kahurangi okioki mai rā koutou te haupūranga o te kauheke kaumātua, koutou ki a koutou, tātou ki a tātou, kanohi ora o rātou mā, tēnā koutou, tēnā tātou katoa e te iwi. Ā, i tēnei te rangi whakamutunga o te wiki o te reo Māori, ā, hoi anō, e hoa mā, ā, tēnei te mihi ki a koutou, tēnā koutou, te tuahine, koutou Kia ora, kia ora tungāne mā. Ora. Kia ora, kia ora. Kia ora. E pēwhea ngā piropiro? Tino pai rawa atu. Pai. Ai, tino pai. Ai, kite atu ana, tino pai ana ngā piropiro i tēnei, i tēnei pō. E hoa kua mutu, kua mutu te, te wiki whakapōrangi i te Māori, i te, i te mātanga reo. Koia hoki nē, uh, koinā tētahi mea e, ahakoa te pai o te wiki o te reo, ka rongo tātou uh, i ētahi o ngā uauatanga uh, i tēnei wiki nei. Uh, mm. Koe anō, e, e whakapono ana koutou e koke ana tō tātou reo, i roto i, e, e kite ana koe Pānia i te kokenga haeretanga o tō tātou reo i roto i ēnei tau nei, i tēnā o ngā tau 20 koa, mm. whakaaro? Ai. Kia te koke. Ai, ai. E, e, e mōhio ana au e koke ana te reo nā te mea e kaha ana te rangona o te reo i ngā, i ngā hokomaha, i ngā tiriti, i ngā wāhi e haereere haere nei au i, i Tāmaki nei. Ka rongo au i te reo e kōrerotia ana. Ā, E koke ana nā te mea kua kaha ake te pāpāho auraki ki te whakamahi i te reo, ahakoa e kōhurutia ana te reo i te nuinga o te wā, ā, ko tētehi taha ōku e kī ana, ā, mā te aha i te ngana, ko tētehi taha ōku e kī ana, ā, waiho, mehemea kāre e tika i a koe, waiho. Ā, hoi anō, koinei katoa ngā āhuatanga hei wānanga mā tātou i roto i tēnei mahi mutunga kore. I roto i ō tātou wawata kotahi miriona i, uh, mm. i, te, mm. i tēnei pō. Uh, pēwhea ki a koe e Rangi? Pēwhea ki ō yeah. whakaaro tō tātou, te āhuatanga ki tō tātou reo i ēnei tau nei, otirā i tēnei tau? Ā, whakaae au ki tā Pānia mō te nui o te reo Māori, ā, kei ā, te pouaka whakaata, pouaka whakaata ā, Pākehā, ā, tāku e kōrero nei, he kaha hoki te hunga Pākehā ki te whakamahi ētahi kupu, ētahi rerenga kōrero, ā, ki te whakatangata whenua ā, te reo hei reo motuhake ki Aotearoa whānui, nō reira, āe, he, he pai, he pai te whakarongo ki te reo, uh, ki au nei, āe, mōhio au ētahi wā kare te tino tika te rere o te reo, kare te tino tika te whakahua, kare te tino Māori nei um, te rere o te kōrero, engari ki au nei ko te mea nui kei te rere te kōrero. Mm. He, he pai ake tērā ki au i te kore, uh, engari ko wā tātou mahi pea i tēnei wā, he manaaki i te hunga, he manaaki a rātou kia, kia, kia tika uh, te rere uh, o te reo. Engari, e, pai te whakarongo uh, ki te reo uh, i waenganui i, i te Māori me, me ētahi atu, um, ētahi atu pēnei te tauiwi te Pākehā. Ā, koia. Whakamīharo atu ana hoki au ki ā, ā tātou tamariki mokopuna, ā, ki te nei au i ā tātou tamāhine, ā, i a Atareta rāua ko Te Hākura. Ā. Mm. Ia e te tokorua tā rāua waiata hou. Tika, tika, he rawe. Āe. Mm. Ā, he oranga ngākau ērā mahi, um, i a tātou e, e, e kōrero, haere te mei te kōrero engari, i, i, i roto i ngā wiki i kōrero rā tātou mō te mate kowheori. Ana, i tika ne? Um, me whā rawa ngā hōtaka ka tika i au. Uh, ana, ko te reo, me kī te, te hapori reo, te porowhita reo rānei e noho ana te tangata, He momo poihau anō tērā, he momo mirumiru. Ā, ana, kāre koe e mōhio ana ki te āhua o ētahi kia puta rānō koe i tō poihau, i tō mirumiru, ka rongo i ētahi, āe, e, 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 e rongo ana au kua pai ake te wairua o Aotearoa, kua pai haere, koinā pea te kōrero, kua pai haere. Engari, Ka pēwhea, Che, i te mea koinei tētahi o nā pātai i pātaihia e tētahi, i pīrangi rā tātou ki te wānanga i tēnei pō. He nui te hunga e kaha ana ki te kōrero i te reo, ki te whakatairanga i te reo, ana i tēnei tau nei ko atu i te 6,000 i piki mai ki runga i te Mahuru Māori. Ko tētahi o ngā pātai He aha te whakahoki ki te hunga ka whakatakē mai ki te reo, ka, ka rongo i te, i te uh, wairua kino, i te kaikiri? He aha ētehi kōrero āwhina arataki uh, i tērā hunga, i tēnā o te huri noa me te, me te kangakanga i te reo Māori? Uh, koinei tētehi o nā pātai. Ai, mōku ake, kauaka e tuku hā. Kauaka e tuku paku ake a rātou, engari me, me kimi atu i ngā rongoā ki te waka piki ake i tōu ake ka'a. Mm. I te hmm. mea te wā ka pā atu te kaikiri me ōna ngau ki a koe, ka pā mamae. Nā reira, ko te mea nui, me, me whakapiki uh, i tō ka'a, i tō inengaro, i tō wairua, ki kore, kia pai ai te ārai atu, te pana atu i ērā kino ka pā mai. I te mea, tē taea te uri, te nuinga o te wā. E te i wā ka taea, engari te nuinga o te wā, ka ū ēnā tū uh, āua o te tangata. Nā reira, uh, Mōku ake, me, me āta poipoi i te unga e ia ia ana, me te unga e noho taeapa ana. Mm. Ko te unga ka toka ki tēnei mea te kaikiri, ā, ai a, a, wai o atu. Hoi anō, um, taonga, taonga te wareware, uh, me mihi ki a Rangi, mm -hmm. i mhm. whakauia ki tana taonga ina pō, uh, ngā, ngā matariki, uh, nā reira tēnā koe, Kaz, ka pai. Kia ora, Kaz, tēnā koe. Kia ora. Tika, tautoko atu ana, tēnā koe te whetu tāraki, e Rangi. Kia ora, pai. Uh, I runga i tērā ka whiua ki a koe, pēwhea he aha ētahi kōrero āwhina ki te hunga uh, ka, ai, ka whakaparahakotia e ētahi mō te kōrero Māori te take. Me kaha tātou te kōrero Māori hei whakautu i te hunga e, e, e whakahē nei i a tātou. Koirā pea te, te mirihana whakatika i, i tērā hunga. Ki au nei, ko ngā pūpeka o te rākau ka taea te whakatika, engari te pūpeka o te ngākau, o te hunga kaikiri, tē taea te paku aha i te i ētahi wā, uh, he, he pirau a roto. Nō reira, kotahi noa iho te, uh, E mōhio au i te wā e mahi paihamu ana ahau, ā, nā, ko tētahi o ngā kōrero a, a, o tētahi ki a au, tētahi o ngā mea a, mahi, mahi nga, i te ngahere, ka kī mai ki au, o ētahi o ngā rākau he pūwhāwhā. Mm. Nō reira, hei aha mā tātou ērā rākau, waiho hei kai mā te huhu. O ā tātou me aro ki te, ki ngā rākau pai. Ana, ētahi rākau he pūpeka kai roto. Nō reira, waiho, waiho, ērā rākau he ware. Ā, me, me hāngai te titiro ki ngā rākau rangatira. Nō reira, um, āe, ā, me kaha tātou te kōrero Māori. Mēnā ka kōrero Māori tātou i ngā wā katoa, Pākehā mai, Māori mai, Hainamana mai, ha, ka noho ko te reo Māori hei reo ki Aotearoa nei. Nō reira, ā, ka, nā tamariki mokopuna, he reo noa iho, ka reo noa iho te reo Māori. Koirā pea te, te whakautu ki te hunga whakaparahako i tō tātou reo. Āe. Kia ora. I kite rā ahau i tētahi wahine inā tahi rā, ko tana pōhi ki te tangata e mea ana, kaua e uta mai i te kupu Pākehā, ki runga i a au, hei aha māku ngā ingoa Māori, ngā kupu Māori, ehara au i te Pākehā, he Kiwi kē ahau. Nā ka whakaute, he, he kupu Māori tēnā te Kiwi. Pānia, tāua tahi, tāua tahi o, o tāua mātua, ko tō māma, ko tōku pāpā he Pākehā. Āe, hara, āe. Kāre o, kāre o uh, mauāhara ki tēnā kupu te Pākehā? Kāo, kāre au i te whakapono he Pākehā ahau. Ā, kua roa au e kī ana, ā, i ētahi horopaki ehara au i te Pākehā. Ki a au, kei te āhua o tō, ngā, ngā whakaaro o tō ngākau. Māu anō e kī, he aha koe, he aha te, he pēwhea te āhua o tō tuakiri. He toto, he toto Ingarangi kei roto i a au e rere ana. Mm. Engari ehara au i te Pākehā. E, I ētahi wā ka tohe mai a taku hoa me te kī mai, ā, ēnā mahi he Pākehā, ēnā mahi āu. Nō reira, tērā pea ka puta mai ētahi āhuatanga, ā, kāre au i te kite e, e, e pokerehū ana te, te putanga mai o ērā mahi. Ā, ehara i te mea e āta whai ana kia pērā. Engari, koirā tētehi āhuatanga, ko te tuakiri, mā te tangata anō e, e, e tautuhi tana tuakiri. E whakaae ana au ki tā te wahine rā i kī rā ehara au i te Pākehā, ā, mm. he Kiwi ahau, ā, kei a ia tēnā, tēnā tikanga. Ā, kaua noa iho tātou e whakapau kaha ki tērā, te āhua o te rā momo. Ko tētehi tuahine, ko tētehi o ngā wero i te pukamata ki, ki, ki te tau, ki tā tātou taupānga ki a Ōkupu. Ka wero mai tētehi Pākehā, ā, he aha koutou te Māori e whai nei i te tuhituhi? Ā, ehara i a koutou tēnā mahi. Mm. Ā, e pirangi ana koutou kia Māori, kia Māori koutou, ā, ka tahuri koutou ki te whakamahi tuhituhi. Ā, koinei ētahi o ngā karere ki a tērā hunga, ki a tātou. E, he, whaka, he whakahoki tāu, he whakaaro rānei au ki ērā momo kōrero? Kei te pātai mai koe ki a au? Āe. Ah. Um, mō te tuhituhi, ko te hunga Māori, ko ō tātou tūpuna Māori te tuatahi ki te whakapiki i ngā pūkenga tuhituhi i tēnei whenua, te taenga mai o te Pākehā, inā kē te nui o, o ngā kaituhi Māori, me te ātaahua hoki o te, te āhua o te tuhi. Ā, 200 tau neke atu kua tuhi te Māori. Ā, ko taku pātai kē ki tērā hunga, he aha te Pākehā, ngā Pākehā tuatahi i tere tahuri mai ki te ako i te reo, inā kē te nui o tā rātou whai i te reo Māori, tā ngā mihingare, tā ngā, ā, ngā iwi pirangi whenua, i ako rātou i te reo Māori mō te hemo tonu atu kia mārama ai rātou ki ngā nekeneke o te wāhi nei. Ā, ka, ka mau i a rātou ngā whenua ka kore e pirangi ki te reo, kāore he take o te whai i te reo, nō reira, Ko te tuhituhi, ko te rehu i ringa e kōrero nei koe i tētahi o ngā hōtaka i tērā terenga, ko te rehu i ringa kua roa ō tātou tūpuna e, e whai ana i tērā taonga, me ētahi atu anō taonga i haria mai ai e, e, e tauiwi ki konei. Mm. O ō whakaaro Rangi ki tērā hunga ka, ka wero mai me ērā kariri? Ā, whakaae au ki, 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 ki tā Pānea kōrero. Āe, tino whakaae au. Ā, āe, ā, nē, kare aku tino kōrero tāpiri ki ērā. Ana. Koina. Nā, i te, i te wiki nei, i whakahaeretia e Te Taura Whiri tētehi kaupapa, ā, i te Mane, kia kotahi miriona tāngata e whakawhitiwhiti ana, ā, whakawhiti kōrero ana he arawa rānei i roto i te reo. Taku mōhio i piki ki te tahi miriona. Mm -hmm. Neke atu. Neke atu. Mm. Neke atu i te tahi miriona. Uh, mm -hmm. Ana, koina hoki te tūmanako hei te tau 2040. Ai. Kua piki tātou ki te ko te tūmanako, kua piki ngā kaikōrero i te reo, tino tūmanako tērā, engari he tūmanako pai. Mm. Uh, Ki te kotahi miriona. Āe, koe. Ana, i tēnei wā taku mōhio kei te toru paihēneti ōrau, uh, te nui e mōhio ana o, o tēnei whenua, te nui e mōhio ana ki te, ki te reo Māori. E tika tērā? 30, 3, oh, 30. 3 paihēneti. Mm -hmm. O te katoa o Aotearoa. Mm. Nō reira, he pai tēnei kaupapa te anamata o te reo, uh, me te tahi miriona wawata. Uh, he pai te kaupapa nei hei akiaki i a tātou, uh, i a tātou e whakaaro ana ki te anamata o te reo. He aha, he aha ki a koutou te anamata o te reo? Ko tōna ora. Ko tōna ora. Mm. Kia pakipaki kau ngā ngutu i ngā wā katoa. Koira te, te anamata, uh, kia, kia rite ki te reo Pākehā ki tēnei whenua. Mm. Kia pēnā te kaa, te kaa, ērā atu āhuatanga katoa. Otinō, mm. me āta kii, tōna tikanga i, i, i wakarite au kia, kia ono atu ki taua kaupapa i te mane, ka tae ka ringi mai a Rangi ki au, ana ka kōrero māu i taua tāima. ka wareware, ka wareware. Kei te pai kare kore i te kōrero Māori kōrua nō reira, kei roto rā kōrua i taua tahi miriona. Ai, engari koira tāku, ko te mea nui, kia kōrerorero tātou. Mm. Uh, ngā, ngā tāngata katoa, koina te mm -hmm. wawata. E, e paku rerekē ana tāku titiro, uh, Chey, ko te, e whakaae ana au ko te kōrerorero, mātua rā ko tērā, me taku whakaae anō hoki ki tā taku tamaiti pōhi i te rangi nei, ki, a, ki tā Waimihia Maniapoto Love i, i tuhi rā i tana pōhi. Uh, kaua e aro kau ki te tika noa iho o te reo, engari me mm. tuku i te reo kia rere, kia, kia puta ai te reo i roto, mai i roto i te tangata, kia whakapuakina ai tērā reo ahakoa he, ahakoa tika, uh, mā te aha, uh, i te, te paku whakamātautau, i te paku tuku rānei te reo kia rere, tēnā i te pēhi i te reo ki roto i a koe, nā te mea kei te whakamā koe, ā, kei hapa koe, kei, kei hē tō reo. Nō reira, tērā, tērā whakaaro kua roa e, e wānangahia ana e tātou, ā, ko te rere o te reo tētehi kaupapa nui. Ā, ko te mea e rerekē nei aku, tāku titiro, ko te kōrero Māori i ngā wā katoa, i ngā wāhi katoa, tērā kōrero. Ā, ki a au, Koirā te pūāwaitanga o te rangatiratanga mehemea ka kōrero Māori koe i ngā wā e pirangi ana koe ki te kōrero. Ka pai. Uh, te nuinga o te wā ka hiahia au ki te kōrero Pākehā ki ētehi, kare au e pirangi ki te tohe, ki te tangata taraiwa i te pahi, uh, i te tereina rānei kia whakaaetia taku kuhu atu ki te tereina, ki te waka rererangi rānei. Engari, he wā tōna ka hiahia au kia Māori anahe taku reo, kia, kia, hei paku whakaaweawe pea i te hunga e tū tata mai ana ki a au, kia kore ai rātou e mōhio ki te āhua, ki te āhua o aku kōrero. Nō reira, i ngā wā e hiahia ana te tangata ki te kōrero, me wātea ia ki te kōrero. Mm. Mm. Āe. Rangi? Āe, ki au nei ko te, ko te āpōpō te reo Māori, ki au nei kia. Kia rere te, te reo Māori, kia reo rua a, a Aotearoa whānui. Mōhio au, uh, tē taea te whakakore i te reo Pākehā. Mm. Kei konei te reo Pākehā. Uh, uh, e i tae mai te Pākehā me tana reo, uh, ka utaina te reo ki runga ki a tātou hei reo kōrero. Uh, ko wā tātou mahi, he whakamāori i te reo uh, o te Pākehā, uh, kia, kia reo rua uh, tātou katoa Aotearoa nei. Whakaae au ki a Pānia, uh, ki a Chey, āe, mena hihia tātou te kōrero uh, Māori, ah, ka kōrero Māori, ka whakawhiti ki te reo Pākehā mena he kaupapa Pākehā. Koirā ki au te, uh, te āpōpō, te, te pae tawhiti o te, o te reo. Koirā hoki te painga o tēnei wiki. I te mea, ka, ka kōrero te tangata, akoa ngā apa, tika mai, e mai, ka kōrero rātou. Koira mm. te painga, me te, me te mm. tūmanako, ka pēnā, ka pēnā te tangata i ngā wā katoa. Ki kore ai e mataku ki ōna apa, mm. Mm. engari kia rere. Mm. He, he, he mea, e, e, ki au nei, ko te reo tētahi taha, tētahi peka o te tuakiritanga. Tēnei mea te tuakiritanga, uh, he, he rawe, he rawe te tuakiritanga, engari i ētahi wā, ki te kore koe tino mōhio ki tō tuakiritanga, kei te kimi koe i tō tuakiritanga, uh, kei te whai koe i tō reo Māori. Uh, ka Ka huaki koe i tō ngākau me tō tuakiritanga ki ētahi atu. He, he rākau patu i te wairua i te tuakiritanga tēnei mea te reo Māori, me te hunga, ā, koi, koirā e, e whakai ana au ki, ki te kōrero i, i te pōhi pānia, ā, kia rere Māori te, kia rere te reo. Koirā te mea nui, kia kaua rawa tātou, i te mea ko, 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 ko koutou uh, ngā mātanga reo, he uaua pea i te mea kei te kite koutou i ngā hapa i roto i te rerenga kōrero, kei te whakarongo, ka, ka mea nei, ka kare i te tino pai, engari ki au nei, uh, ko te hunga e whai ana i te reo Māori, uh, kei te whakatūwhera rātou i ō rātou ngākau, ā, i te katoa o te tuakiritanga, ā, hei wānangatanga mā ētahi atu. Nō reira, kia tūpato tātou i a tātou e manaaki ana i tērā hunga mm -hmm. e whaiwhai nei i te reo Māori. Koira taku mihi ki tēnei wiki, ā, me te hunga e kaha ana rātou te kōrero Māori. Mm -hmm. E, e kite ana au i roto, i roto kei te kōrero mōku ake, kua, kua ngāwari ōku whakaaro uh, ki tērā hunga i ēnei tau nei. Uh, ko te paraone o ngā tau tekau ka mahue nei he, he rerekē noa ake i tēnei mm. Ka tere, ka kakama taku whakatika i, i tērā hunga. Uh, kei te mōhio ētahi ka whērā tonu au ki ētahi te hunga te tikanga kua matatau. Ā, ka mm. mutu, he noa he kōrero noa tērā i waenganui i a, i, i a mātou me ētehi. Engari, āe, ko au tētehi, kua, kua māmā aku whakaaro, ā, pai ake kia, kia puta te, te reo. Ā, ana, i tērā atu wiki i te kōrero rā ahau mō ngā tuhinga tērā tangata Rōmana a Māka Aurelius, uh, tērā o nā emepara. Nā, i roto i tana pukapuka i tuhia i ngā tau e whia kē nei mua i te whānautanga mai o te Karaiti, i, tana, i te whārangi tuatahi, tuarua rānei o te upoko tuatahi, e kōrero ana ia mō te, mō te whakatakoto, uh, whakatakotoranga o te kupu, mō te whakahua, mō te hapa, uh, i roto i te reo, uh, ana kia, ā, kia māmā, kia māmā te whakatika e hapa, e, i te tangata e hapa mm. ana te reo, ā, he pai ake ā, te tuku i tō whakatika ā, mā tētahi tauira ā, i roto i tō whakautu, ā, ana kia, kia hinātore ia, ai, kua hapa, ā, arā kē te mea, arā kē te mea tika. Ana, koina tētahi ahurea kua ā, āta morimori i roto i ēnei tau nē, Pānia, kia, mm -hmm. kia whoatu te whakatika i roto i te whakahoki. Mm -hmm. Koina tētahi o ngā huarahi pai nera. Ka, ka, ka uaua tērā ki a au i ētahi wā ka whakatikahia mai ana au e ētahi. Uh, ētehi o ō tātou hoa tata, me te, me te koroua rā anō hoki. I ētehi wā ka, e whakaaro ana au, e whakatika mai ana rānei koe i au, e, wha, e hōmai ana rānei koe i tētehi mea pai ake. uh, nō reira, he, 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 he mea nui te mōhio ko tēwhea tēwhea. Uh, I te Wei. nuinga o te wā, nā te hapa, ne, i, i te nuinga o te wā. Engari, he wā tōna ka whakaaro au, mm, kai te tika, kai te tika te, te takoto o ērā kupu, kai te maroke noa iho, koirā, koirā e whakatikahia nei. Uh, ki, e hoki ana au ki taku kōrero o mua noa atu, ki a au ko te rautaki mō te rere o te reo mā Te Mātāwai tērā e, e, e ārahi, e tiaki. Ko te rautaki e pā ana ki te tika o te reo, mā Te Māngai Pāho tērā e tiaki, mā, ā, mā te mātauranga, tāhuhu o te mātauranga tērā e tiaki. E tiaki ā-utu nei, ā-pūtea nei, kia tahuri mai te hunga e pīrangi ana ki ngā pūtea rā, ki te whai kia tika ngā reo e whāngaihia atu ana ki te tokomaha, ki te takitini. Mm. Tēnā koe. O, o, o whakaaro, Chey? um, I don't know about that. I don't know about Māori, that. Kia kaha Pāti Māori. Kia kaha Pāti Māori. Kōrero. No, um, Ngā tuke mata. Kei te whakaae au, uh, mo te taha pūtea, ki te taha pūtea, but um, it shouldn't rest with government and it shouldn't mm. rest with an entity. We as individuals and as collectives should still have a responsibility to do our bit. Yes, the entities can do the things that they're required to do, but um, mā tātou, mā tātou te iwi Māori me ngā iwi e ia ia ana ki te tautoko mai, uh, ēnei tūāhuatanga e, e āpai, kia pai ai tō tātou wero i aua rōpū. Ehara i te mea e wero kino, mm. engari, you know, keep them in check. Yeah. Because yeah. they, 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 they are there to do a good job to help keep the, the language alive, but um, we've also got to keep them in check. Mm. But I, I have to say, though, if Pania is getting corrected by people, geez, they must be going crazy whenever I speak Māori. Ko taku taha Pākehā pea tērā. ah, e, e whakapono ana au ko, te, ko ngā roro reo rua, he, he rerekē anō, uh, ka, ka rangirua te reo, te, te, tangata e, e, rang, e reorua ana ana roro, ana whakaaro i te nuinga o te wā. Kei te āhua hoki o te, te hunga e karapoti, e karapoti ana i a koe, mehemea kei taumata kē atu ērā, ka piki tō, tō reo ki tērā taumata. Mehemea he pēpē, he, he, he tāngata rānei kāore e kaha ana te kōrero, ā, ka heke te kounga o te reo. Kua kite hoki au, kua wheako au i tērā i roto i aku mahi whakaako. Nō reira, um, e, e, e tika ana kia karapotia tātou e ngā tauira tika. E, koirā au e whakaaro nei mō Te Māngai Pāho me ngā kaiako o te motu He, he nui ā māua ko Heketū haereere haere i waenganui ngā kaiako o te motu e yeah. tohe nei ki te whakaako i ā tātou tamariki, ki te whakapakari, whakatangata i ā tātou tamariki, ko te kounga o te reo, ā, kāore i te pērā rawa te pai. Hoi anō, mm. e, koirā tā māua e, e tōngakingaki nei, me āwhina i tērā kaupapa, kaua e noho ki te, ki muri me te whakatakē me te, te whakaiti i tērā, me, me kuhu atu, me whai huarahi, e, me whai wāhi atu ki te āwhina i tērā kaupapa. Mm. He pātai tāku, Paraone, e pātai, ke pātai tāku. Pātai tāku mō te mita o te reo. Uh, ki a tātou. Uh, ai, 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 So uh, our, our good dear friend uh, Jeremy McLeod, Tātere, has uh, handed in his PhD actually on mita. Mm, ka pai. And uh, he does, I think, one of the best uh, uh, explanations and analysis on actually what mita is. And I think perhaps one of the things we've been thinking mita is dialect, and he's gone through exactly what dialect is and what uh, the how the word mita was first applied and the many different meanings, and he's come up with some other terminology. But uh, he's been looking at mita. as, um, as uh, a, you know, whether or not it can be reinstated in some way, shape or form, or even whether it's worthwhile within his own iwi of Ngāti Kahungunu. Now, tētahi kōrero kua puta i ngā tau, uh, he, kua, i ngā tau tata nei, uh, and I heard this at home, it's actually come out of, uh, first time I heard it, it said, ko te mita te hoariri o te reo Māori, ko te reo Māori te hoariri o te mita. And it's this whole kind of um, issue around should we be speaking Māori? Should we be speaking mita? Does mita even exist anymore? What is mita? Um, should we, as small communities, focus our intention on mita uh, to the detriment of normal conversation Māori? You know, and I think there are some issues around how te nei mea te mita and should it be a focus of our language movement? Or should we be looking at language in a broader context and uh, being concerned with the survival of the language? Now, you'll all hear me speak, and um, I say my G's. Um, I... Um, Ētehi wā. He, o ētahi wā ka, ka ngahoro he māngere. Um, but, you know, I suppose for me, I'm less concerned with mita and more concerned with te reo Māori. Now, that's just my position. I don't know, pēhea o koutou whakaaro? Well, I, um, there is the debate that the word mita originates from the English term meter, mm, which is mm. the rhythm, the rhythm of the language, eh, that beat. Mm. Um, so there is that what that debate, and and um, then you'll get those that will say that the dialect is ko te reo o Wanganui, ko te reo o Waikato. Koia te, te, te dialect o, o Waikato o Wanganui. um, and, you know, 15 years ago, you would never have heard me drop, uh, would never have heard me say my H's. But I, I'm very mindful that within Wanganui, there are five subtle variations of speaking. And I I don't actually speak the mountain dialect, if it's called a dialect. Um, I speak a Middle River dialect, and I use I use um, mountain uh, vocab because mm. some hmm. some words that the mountain will say that the Middle River say differently, and um, and that's because of the people that I was raised by. Um, you know, strong Middle River influence, but all the vocab is very mountain esque, and so you know, uh, and and even the way I write, I'll write in the mountain style, even though I might speak generally in in a middle river style, and therefore ēnei ētehi ēnā all has an H in it. Mm, mm. You know, he nei, he te hōku, he rā, uh, because that's how all our manuscripts are written in the mountain. And when I hear my elders, uh, the recordings of them, they're all saying a soft H and he nei hoku. Uh, and the other thing is that uh, when Kohanga Reo started, all the olds got together and they decided to make one reo for Wanganui so that they wouldn't confuse the kids when the kids um, started to learn because they knew that they all had subtle variations. And you know, the mountain form is a is definitely a is, is like the martial arts form of all languages throughout the islands, but uh, throughout the country. But hey, nah, I'm just these different comments that are coming through on the side. but are you talking? Are you talking about is that mita or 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 is that accent? You know, and, um, and accent mita is yeah. Some of it's accent. So I think that yeah, that, that's a really good differentiation. So I do speak generally a Middle River accent, but there are phrases that we do say differently. Um, and um, and as I as I analyze the um, the manuscripts we have. Um, I do actually think that there's probably one reo. Uh, and um, our preciousness is around our accent. Mm. Mm. Aye. Because I have a Yep. feeling for me, you know, and I've put the question out, but the reason that accent is important because people think that the accent is again a connection to identity. Koira te reo me te tuakiritanga. And they Mhm, say by mhm. speaking that Mhm. accent that uh, you become more connected to your origins than if you don't say. No, I was like that. You know, it was a time where I wanted to be Tūhoe. So I dropped every G I could think of. And, and then I started to realize that actually my, my, my grandfather didn't speak like that, nor do my teachers. And it was Mm. me wanting to be seen as having a particular identity through my language. And, and Um, that's what I think there's that sometimes it can be really contrived. And I'm not saying that act, uh, mita is not important, but it can be sometimes we're living. I wasn't living in Tūhoe, I was living in, in Palmerston North, but I was nata nata. And no one around, around me spoke like that. And it was not part of my normal form of communication. I Hmm. No, pai tērā, that, that's helped me because, yeah, you're right, accent. And, you know, you know, in the, the two years I lived in London, I was able to start to differentiate the accents of different parts of the country. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. And so, you know, um, yeah, I think you're right, it is accent. I, i Mm. pērā hoki au, Rangi, i rite au ki a koe. He wā tōna i hihi au ki te whakatainui ake i a au, ā, ki te, ki te whakaraukawa ake i a au, ā, i hihia rā au ki te whakamahi i ngā kīwaha, hihia rā au kia ngak katoa ngā ngēnei, ngērā. Ā, e, e hoki ana aku mahara ā, ki taku ohinga. Ā, i, i tupu kē au i roto o Te Arawa. Nō, ana ko aku, ko aku kaiako he Tūhoe. Ā, nō reira, ko taku reo i tērā wā he Mikirapu, he Te Arawa, he Tūhoe. Ā, ka hoki mai au ki, ki konei, ki te ā, hararei me taku kuia, ā, taku kuia, tino kuia nei. Ā, ka, ka, ka ki au ki, ki a, ka pātai ki, oh, kai te pēhea? Ka mea taku kuia, ai, kua Te Arawa te reo o taku mokopuna. Ka noho au i konei mō ngā wiki, uh, ngā hararei i te Akuhata i tērā wā, toru wiki, uh, Mei me te Akuhaka, Akuhata, nei, ngā wā. Ai, ai. Hoki au ki, ki Oh, Ā, kua rere pātai, kua rere taku pātai, oh, e pēwhea ana? Oh. Ā, engari, i au e arotake ana i, i tērā āhuatanga ōku i tērā wā, ehara i te mea i te ngana, engari he kaha nō taku noho i te taha o taku kuia, i pērā ai tōku reo. Ana, he pērā anō tētahi wā i, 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 i waenganui i a koutou Rangi i, ā, tētahi hui ka hoki mai au, ā, i te kōrero au ki taku hoa, ka me, kia, i kī koe e nari. Kia, ka me, ai, i rongo au, i kī koe e nari, kare koe ki engari. Nō reira, mōhio tonu au ko te āhuatanga o te, o, o te hunga e noho ana koe, he pānga nui Āe, tō āe. te hunga ki tō reo. Uh, he pai ki au te whakatauki a, a Te Heketū, a Leon. Uh, ehara taku reo i te reo takitahi, engari taku reo he reo takitini. Uh, he rawe ki au te reo Māori, he ataahua ngā āhuatanga o te reo Māori, he pai ki au ngā kīwaha a, a Ngāpuhi, a Te Tai Tokerau, ngā kīwaha a Tūhoe. Uh, ma, e kata ana au tētahi hui matatini, kare au e kī ake ko wai, engari ko tētahi o, o, o te hunga i haere mai i Te Tai Tokerau, e, e tātā ana i ngā kaiwhakawā me te kī, kare koutou e, e mōhio ana ki te reo o Te Tai Tokerau. Me rawa ake ka kīia, ākene pea, ka mea tau, Ei, mōhio au, ehara tēnā rerenga i a koe i Te Tai Tokerau, ākene pea. Nō Tūhoe tērā. Nō reira, mōhio au kua, kua whenumi, kua hanumi rānei ā, tō tātou reo. Ā, te hunga e hihi ana kia ū ā, ki tō rātou mita, āe e pai ana. Ā, he rangi anō hoki, koinā, koinā pea te kupu pai, ā, kaua mō te mita engari tērā, tērā mm. kupu i kōrero rā koe rangi, te rangi o ētahi. Accent. Ana, koinā tētahi o nā kōrero i roto o Tainui, ko te rangi o te reo. Ka pai. Nō reira, ko ōku whakaaro, ko ōku whakaaro ērā. E kite ana au i ētahi iwi kei a rātou tētahi kīwaha pai kāore i a au i a Tainui. Ā, nō reira, pai kia whakamahi au i tēnā kīwaha e taea ai ōku whakaaro ā, te whakaputa mā taua kīwaha. Hoi anō, ko ōku whakaaro ērā. Hmm. Ka pai. Pēhea koe tuahine? Kua, kua, kua noho au hei uh, moko tairangi, koirā pea te kupu mō te chameleon, a, a tō tātou hoa. Moko tairangi. Um, te, I ngā wā e, e, e whakaako ana au i te tini, ka matatini taku reo kia māmā ai tā rātou whai, kia kore ai rātou e, e raruraru i te ngāku, ngōku, i te ngētehi rānei, mehemea he tāngata e ako ana i te reo, I ngā wā e hoki ana au ki Tainui, ka ngana au ki te, ki te whakarerekē i taku reo kia mārama ai aku whanaunga, aku huānga o reira ki te rere o tērā reo. Mā te aha i te tētehi, kāre au e, e kuhu ki te hōhonutanga o te ngāku me te ngōku, he, he, mm. he māngere pea nō taku arero. Uh, e, e, i ētehi wā ka, mehemea kei Tūhoe ahau, ka, ka rongo ahau e, e, e panoni ana i te āhua o taku reo kia hāngai ake ai ki, ta, ki te āhua o te reo o te hunga kei, kei tō rātou rā taha, uh, tō rātou nā taha ahau e noho ana. Tērā, tērā, e, engari kua, kua kite hoki au, kua rongo au i taku whakarongo ki taku kuia kua mate noa atu, me te kuia o taku hoa o Wiremu Doherty, te wā i toro atu ai mātou i a ia i Ngā Pūtahi, mm. e ora tonu ana ia, rite tonu te āhua o ō rāua reo, te kuia nō Ngā Pūtahi, te puihi, uh, mutunga mai nei o te puihi, uh, me taku kuia anō nō Pōhara, uh, kāore rāua i mōhio, paku mōhio ki a rāua anō, engari ko te tangi o te reo, e hoa, tino rite rawa atu nei te rere me te tangi o ō rāua reo. Right. You know, and I, I've I um I do something similar to Pania, especially when I'm online. I, I'll I'll say my H's and I'll I'll go whakarongo. Because when I'm speaking my my language, half the listeners just really struggle with the H's. Mm. And then they all go, oh, Taranaki, tēnā koe. Yes, I, I am from Ngā Rauru, um, but you know, there, there are definitely differences between um, the, the Wanganui and Taranaki languages, mm. well, our accents. And um, yeah, so so I switch and, and I, I get a lot of messages, Uncle, why are you saying whakarongo? And I, I didn't say whakarongo, I said whakarongo. Ai, whakarongo. Yeah, mm -hmm. I said, I'm doing it so that people can understand me. Because the moment I say whakarongo, they go, what's that word? mm -hmm. Mm -hmm. Tō, tō tātou kuia e noho nei ngā rekereke o, o, o Kīngi Tūheitia. Ā, i ētahi o, o ngā haerenga ki whea rā, ā, e whaikōrero ana au. Ā, ā muri ka, ka, ka kōrerorero māua i ia wā. Ā, kōrerorero māua i ngā, i ngā kōrero i puta i a au, i a wai rānei. Ā, nā mōhio tonu au, i te mea, mehemea i puta mai, puta atu tētahi kupu i a au, ā, ehara i te kupu Tainui, ā, ka, ka, ko tana kōrero ke, e kō, i rongo au i tētahi kupu i a koe nē, hei i a tāua. Ata, hea tēnā, hea tēnā kupu, um, e kui, uh, tēnei kupu, te me, te me, te me, ka mea, oh, anei te tikanga. Ka mea, ah, ka pai. Hoi anō, anei anō tētahi kupu, ana nā tāua ake. Mm. Uh, he pai ērā kōrero ki a kōrero a ō tātou mātua tūpuna. Me, me tō tātou waimarie e ora tonu ana ētahi kaumātua tērā. Āe, he taonga ērā, ērā mātauranga me tiaki. Mm. So, so pātai, if, if there is a question mark around dialect, and um, we probably do agree with that there are various accents, which then aligns a lot more with um, other languages actually uh, in different different geographical places. They generally will refer to them as accents. Um, so if if there are question marks around dialect. Then what about these different phrases like like the one that Parana said, ekene, mm -hmm. uh, ekene pea. Um, what, what would you classify those then? Are they dialectal or are they what? I really um, wish I could share with you um, some of Tātere's research um, because he really does. Kōrero, kōrero. Kare, kare, tē tāia. Kei, kei, kei ngā kai whaka, kei ngā kai uh, whakawā, kei ngā kai māka. So um, I can't really, but he's got, done a fantastic job at um, identifying um, uh, the language variations, uh, sound-wise, um, uh, phrase-wise, use-wise, and he's got a number of categories and named them and applied new Māori distinctions to them because in his position that the, the word mita that we're using is being used incorrectly and it is mm. probably traditionally more aligned with accent or rangi, te rangi o te reo. And we've started to think of it as terms of uh, syntax, different syntax, different vocab, different, and that's not what it is at all. Um, but I think you raised a very important thing there, uh, Che, around location. Uh, the, every dialect um, is really uh, based on the majority of the time either on status or in particular location. So a particular location will come up with its own form of vernacular and use and sound, as will um, in terms of your status. So a, a higher class will speak a different language to your more uh, blue-collared workers, to your more, you know, there, there are these things that impact upon language. And as we've kind of broken down a lot of those class distinctions and we're more mobile, we've started to intermingle and the language will naturally change. And I think that by trying to hold that back sometimes, we actually do a disservice to the language because I say, I'm not going to use that. I'm going to still talk about, you know, te reo te ngahere, even though I'm living on the coast. Mm. Um, you know, and I think uh, Leon, and I just want to say this is a Leon kōrero, um, he sent something through, and eh, tēnei te mihi ki a koe e te hoa uh, te heketū. Ka mema ia, inā whakaae koe kia herea tō ārero, kua whakaae hoki uh, kia herea ko tō hinengaro. Uh, I, I like that idea, kia herea tō ārero, ana, uh, you're also agreeing that your, your mind will be bound to, bound mm. by, by these restrictions. Mm -hmm. Yeah. Hi, Pānia? Okay. Hmm. Hmm? Pānia, e, e kōrero, e whakaaro tāu? Ia, um, e, e wānanga ana tātou i, i te tikanga o ngā kupu Pākehā nei, uh, te dialect rānei, te idiolect rānei, te accent rānei, te mita, te... E, he nui ngā kupu rerekē a te Pākehā mō ēnei āhuatanga, ā, e hāngai pū ana ki te reo. Ki a au, ko ngā mea e whānui ana, e mārama ana ki a tātou katoa, ko te whakahua, he kupu tērā e mārama ana ki a tātou. He rerekē te whakahua a Tūhoe i te kupu mōhio. He rerekē anō tā Tainui whakahua i te kupu mōhio. Engari ko taua kupu tonu. Ko tētehi pātai kei roto i a au, Ā, ko, ko taua whakahua e, e, he momo tūtohu whenua e mōhio ai ahau nō whea taua tangata rā, ka, ka, ka mōhio rānei ahau nā wai tērā tangata i whakaako. Ka tuhi au i taku tuhi, uh, tohu paerua i te wā i a, a ko Hirini taku, um, tētahi o aku kaitohutohu i te wā i a ia. Ana, i ngā rekereke au o Wharehuia, o Tīmoti, o, o Hirini, o, Mo, o Murumārama i te whare wānanga, ana, ka puta Tūhoe taku reo i au i te whare wānanga. Ka tuhi au i taku tohu paerua. ko te tohu paerua e tuhia ana mō taku marae, ko te, ko te hītori o taku marae, o Pōhara. Ana, e, e, e rere ana aku kōrero ka hoatu ki taku kaumātua ki a Te Kāpō, Clark, ka hoki mai tana, ngāwari tērā koroua, taku waimaria, he, wai, uh, he, he rangimārie tērā koroua, ka kī mai, ui, te tūhoe hoki o tō reo, te tūhoe hoki o tō reo. Ana, ka hoki au ki te global replace i, i aku kāmutu katoa, uh, global replace au i, i ētahi mea kia puta tainui ake ai taku, taku tuhinga. Ana, e, e, e tino. whakamānawa ana au ki te Global Replace ināianei. He nui aku mahi whakamāori. Nā mehemea e whakamāori ana i te kōrero mā Waikato, mā Tainui rānei, Global Replace ki te tētehi, ētehi, he māmā noa iho ngā hangarau o te wā. Uh, engari ki au nei, e whakaae ana au ki tāu, Che, kotahi te reo, ko te reo Māori. He nui ōna uh, tūāhuatanga rerekē, ahureinga, ā-rohe, ā-takiwā. He rerekē anō hoki ana, uh, ngā whakahuatanga ōna mm. uh, e ētehi o ngā iwi i, i runga i te āhua o te wāhi e noho rā aua iwi me te reo heke iho kua tae ki a rātou. Ka pai. Mm. Ka pai. Uh, ana, I think the the reference to to location is, is quite important, eh? Because as we uh, as we think about the language and how how it does differ uh, from the ocean to the inland, that we uh, also need to be mindful that as you as you move around different places, you'll um, you'll start to um, be influenced by those places. And I actually think there's nothing wrong with that. Um, yep, uh, it is nicer to try and maintain your language when you're at home, at least, and maintain the accent or, or the phrases that are connected to home. But I, but I also am open and actually encourage many to just learn the reo. There are so many people who think, oh, no, no, I'm going to wait until I go home. Well, if you were to go mm. home in my place, it's pretty hard to learn it because mm. there's only a few that are able to teach it. Mm-hmm. Um, and, you know, learn the reo, mm. and that's going to help you so that when you then want to learn the different phrases and accents of your own area, it's easy to switch. Kai, koia. Koia. Ai, he, he ataahua katoa ērā āhuatanga o tō tātou reo, te tangi o te reo, te rangi o te reo, ana, mm. kia haere au ki roto o te Tai Tokerau, i te rangi tuatahi āhua uaua, pakeke ki taku taringa, ā, ā, tō rātou, ō rātou reo, engari kia āta noho ahau, waenganui te iwa, iwi rā ka taunga haere taku taringa. Āhua rite, āhua rite tērā te haere ki Kotirangi. Me mea haere ki tētahi o ngā whāwhārua o Kotirangi. Ka pēnei koe e kōrero ana rātou i tētahi atu reo, engari kāo, ko te reo Ingarihi tonu. Mm. Mātotoru nei a, a te, tō rātou te rangi. Nā whērā anō ka haere ki roto o, o Te Tai Tokerau, ētahi o ngā kokoru o reira o Te Tai Tokerau, me āta whakarongo, engari kia tahi, kia rua pea ngā rā, ah, kua taunga te, te taringa, ko pērā anō te piki me te heke. He ātaahua katoa ērā āhuatanga, tō tātou reo. Yeah, mm. see, because I, I still, I still have challenges when, when I'm in around people from Tūhoe. Mm. Um, but north, because I've got heaps of family that are from the north. You're right, cuz you're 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 cover you, you cover you, got covered. um, um, and that's just because I haven't been around. Mm. Um, but um, Ko tētahi o ngā rikoatatanga pai ki a au, ko te, ko te whaikōrero a Apirana Ngata, ā, i te wā o um, Kīngi Te Rata. Nā, e, e, te āhua nei e whakatainui ana ia i tōna reo. Ka huri ia ki te whakamahi i te tūpuna, i te tupuna. Nā, he, he pērā anō tētahi o ngā whaikōrero a, a Hēnare Tūwhāngai, i a ia e kōrero ana mō um, te kani a Takirau, ka, ka whērā hoki tērā koroua, a Hēnare Tūwhāngai, ka, ka mm -hmm, mia a, mm -hmm. a tau tonu, tino mm. Ngāti Porou nei tana reo, ka, ka whakapono koe he Ngāti Porou, a Hēnare mm. Tūwhāngai, te karewa o te Ā, nō reira, kia rongo au i tērā hunga, kāre e horokukū nei ki te whakamā. Ā, āe, he aha tātou e horokukū nei? Tēnā, tēnā te pātai. Kia ora. Mm. Mm. Kia ora. Oh, ko te koi oki o te kaikōrero, nē? Oh, ehara. Ka pēwhea o tamariki Chey? Taha Maniapoto, taha Whanganui, Whanganui. Uh, i, i, ka pēwhea tēnei mea ki a rātou? Hmm. Me Tūhoe te reo. Mo te kōtiro, mo te Oh, i, i, a, Waenganui, i a rātou, waenganui. i a rāua i, i Te Waipounamu, uh, ka, ka ki e te, e te iwā, mm. ana, ka oki mai uh, ki te ika, uh, ka wha rātou ki te kura, ka ua uh, ki te kāinga, mm -hmm. uh, ka oki atu rātou ki, uh, ki te iwi, ka ua, Nā reira, āe, e ngāwari noa uh, mā ngā tamariki. Mm. Yep, kia moko taurangi tātou, chameleons. Moko taurangi. Moko Koirā tētehi uh, rautaki pai. Nā, e hoki ana tērā, e tautoko ana tērā whakaaro i, i tāku i kī rā i mua, uh, mehemea e pirangi ana au ki te kōrero, e taea ana e au te kōrero. Ana, mehemea e mārama ana au ki te kōrero a tētehi kaumātua i runga i a Waka Huia nō Te Tai Tokerau, ā, me whakakoikoi au i taku reo kia pai ai taku mōhio ki te ia o ana kōrero. Ā, koirā te, te anamata o te reo ki tāku nei titiro. Ka pai. E pai tērā. E, cause te wā ka rongo au i te, i te Tai Tokerau, oh, ka rawe. Rawe, rawe ki au i te mea, mā ngā taima ka haere atu au ki reira uh, ararei ai te taha o ngā whanaunga. E maa anō ngā mea o te Tai Tokerau i, i noo ki te, uh, ki te wā kāinga. I haere mai rātou ki te tope rākau, ki te mahi i ngā mm. māra kai. Nā reira, mm. ko waia aku taringa ki tērā reo, engari te reo o ētehi atu, uh, ai, ka ua pēnā ki a koe. Pēwhea te waiata e pātai mai ana tētehi, uh, i, i, i nā waiata i kui te waiata a, a iwi kē, ka whakahua i tō rātou mita i roto i te waiata, he aha rawa rānei. Te heke tūpuna, taetae māu engari he Kei te moe au ki te kupu. Tūpuna me te tīpuna. Mehemea kāre koe i tito, mehemea kāre koe i tito. Mehemea kāre koe i tito i taua waiata, waiho atu ki tā te kaitito i tito ai. Kia ora. Ka tahi rā. Āe, kia ora. Whakautu pai tēnā tuahine. Āe. Me pērā ka tika. Oh. Nā reira, me tika tō koutou waiata ia kiko, okay? Ah, e a ngā wā anga e e ana. Oh, yeah. Kua ua pai tō reo. Oh, a ua, a ua pai, a ua pai tonu. A ua pai. pai tonu. Tēnā te, Nā, e tēnā kōrero nō. Au, nē, ka, ka rongo, e, ehara i te mea e, e whakahē ana au i tērā hunga, engari te hunga e āki ana uh, i, i, i tā rātou mita kia puta, kia puta mai ai i a rātou. Uh, Inā, inā hē ai tērā hunga, ka, ka, ka kite i te hē, kua puta uh, i, a, i runga i, i te whakahua hē, i, ta, i tā rātou, i a, i a rātou kupu. Uh, ko te āki i te mita, tāku e, e mea nei, tēnā i a koe e Pānea, e āki ana koe i te mita o Whanganui, nanakia tonu. Ah. Tino. Nō reira, he kōrero whakamutunga e hoa mā, te anamata o te reo. Mm. Ka me kī pēnei, uh, kei te uri te ao, ka uru mai ngā kupu ou, uh, ko te mea nui kia mārama te tangata, uh, me te, me te taku akiaki i a tātou uh, ki te kōrero, kia rere te reo, akoa tika mai, e mai, ko te mea nui kia, kia kōrero tātou. E ara au i te, i te, i te, i te mātanga reo, e, engari uh, uh, ko te mea nui kia rere te, rere te, te kōrero, Ana, me te tika hoki o ngā kōrero a taku pāpā, kei te pakinga o te ngutu te ora o te reo. Hmm, rawe tēnā kōrero. Te pakinga o te ngutu. Āe, whakaae ahau, whakaae ahau. Ā, tēnei mea te reo, e kore te reo e hoki whakamuri, ka ahu whakamua te reo. Nō reira, ki au nei, He pai ki au nei te, e, ngā mea hou, ngā kupu hou, ngā rerenga hou, ā, ētahi wā ka kōrero huia moa ētahi mea kua ngaro i a tātou. Tēnei mea te reo ka haere whakamua te reo, ā, nō reira me pērā hoki tātou, ā, ki te whakahāngai i te reo ki ngā āhuatanga o tēnei rā nei, Um, uh, ai, kare te pai ki ētahi tēnei mea, te, te reo me nā panonitanga o te wā, e, engari ki au nei, koirā te, e, te anamata o te reo Māori ki au. Ai. Uh, hei whakatepe i tēnei kaupapa rawe rawa atu ki au. Uh, tuatahi, uh, e pōhara ana te reo Māori i, i te titiro whāiti a ōna kaikōrero ki te whakamahi i te kupu kotahi e mōhiotia ana mō ngā uh, wāhanga katoa o tētehi mea. Pēnei te whiu, ne? Whiu. Ko te whiu anahe i te nuinga o te wā. Engari arā kē ngā momo whiu. Uh, he maha tonu, kāore i te whakamahia. He nui tonu ā tātou kupu kei te kohu, kohi puehu noa iho ah. uh, i roto i ngā, i ngā pukapuka. Ki a au, me, me kaha tā tātou tiki atu i ngā kupu, ehara i te kupu hou, e hou ana ki ō tātou arero, engari nō mua rā anō, nō te wā o ō tātou tūpuna, tīkina ērā kupu whakamahia. Ana, ka kite koutou i roto i te pukapuka i whakamāoritia rā e Mister Blake, te Hare Pota e, e puta nei hei a Noema, te nui o ngā kupu rerekē, kupu reo Māori nei, e rerekē ana mō te mata, mō te splutter, mō te uh, whisper, mō ērā momo mea i te reo Pākehā e mōhio paitia ana e tātou. Engari ka tahuri tātou ki te whakamāori i ētahi o ēnei kupu, uh, hei, hei reira kua raruraru, kua kore kitea he kupu. Nō reira me rangahau. Uh, nō reira, kia kaha tā tātou whakawhānui i te puna kupu e mōhio nei tātou. Tērā, tērā, me te, me te kaupapa tuarua, Ā, kua, kei te waia haere au ki tēnei whakaaro i roto, e, e, e toko ake ana i roto i ahau, kia kaua e whakatikahia te tangata ki te kore ia e pātai kia whakatikaina ia. Ana, i, i ngā tono kia haere ki te whakahaere wānanga, e pai ana tērā. Engari, kei pōhēhē te tangata, ko tā tātou mahi he whakatikatika i te tangata i ngā wāhi katoa e haere nei tātou i ngā wā katoa, ā, kei mua tātou i te tangata. Kāore. Ki te kore koe e pātai mai ki a au kia āwhinatia te, te rere o tō reo, e kore au e whakatika i tō reo. Ana, kia kaha tātou, mehemea e pīrangi ana ki te koke, pātaihia te pātai. Tēnā koa whakatikaina mai ahau ki te hē taku reo. Māmā ana. Kia ora, Tuihine, kei whea he, he kupu whakakōpani tū atu i ērā, otirā i a koutou e hoa mā. Uh, ko tāku he tautoko, uh, otirā uh, he akiaki i, i te hunga e mātakitaki mai ana, uh, kia kaha ki te kōrero i tō tātou reo. Uh, ai, āwhinatia te tangata, uh, kia neke ki te katau, uh, hoi anō, he wā anō me, me, me āta pana i tērā hunga kia neke, e kore e neke noa iho i ōna wā. Nō reira, e mihi ana ki a koutou e hoa mai, e rawe kia pai mai hoki tā tātou wānanga i tēnei pō, otirā, koutou e te hunga i mātakitaki mai, i ō koutou kāinga, i whea rānei, tēnā rawa atu koutou katoa, e te hoa e Rangi, kei a koe tā tātou ruruku whakakapi i ngā mahi o te pō. Tēnā koe. I mua i tērā, he paku shout out. Ko Moko Tauariki tētehi ka, ka kā kōrero mō te, mō te kōkōmuka, nā reira Mr Tauariki, tēnei ka mihi atu ki a koe. Kia ora Moko. Nō reira Moko, kia ora koe. Ka pai, ka pai, ka pai. Go the Blues. Te urunga tū, te urunga tapu, te mauri tū, te mauri tapu, te mauri te whiwhia, te mauri te rawea, te mauri nō whea, te mauri nō runga, nō rangi, nō nuku tū. Tēnei te mauri ka whakapiki, tēnei te mauri ka whakakaki, te mauri o ngā tipua, te mauri o ngā atua, te mauri o te reo Māori kia Māori ai tātou, pō te ao, ao te pō, kia puta ki te whai ao, ki te ao mārama, tūturu wheti whakamaua kia tīna! Tēnā. Haumi e hui e. Ai, yeah. Kia ora. Kia ora.